Atere madwong ata ma pe abedo ki kare eno man me kwano nyingi. Angelina from Lira, Lira Kato Health Center, Tiria. Amoto bene aneni bene tye teng bar. Ki dong daktere ducu piwu tek i capacity ma ka mego ni. Pien ka koma lit imiya yat ituco duda acang nongo lok mo bene pe iye. Ki dong luwer ducu wun wuweko wan wabed ki kare eno man me rwenyo stress. Ki nen stress tye ka gona aketo muziki mogo ma wale wala ci cura ero pwonyo nongo cwer cwiny orwenyo. Wek luwer ducu amotowu ka mo keken ma wun wutye iye. But amito wecci LT pa acel, yo me ma in iromo rwenyo stress kwede ki nen cwinyi tye ka cwer. Yeny wer ma dong in imaro loyo, ket wer enoni kadi bed cwari oyeli icane ngo ki keto wer ma imaro ento pwonyo cut wiyi wille ngo mutimo i komi. Man aye kine LT ma myero obed ki kare me weko in ingeyo. Mapat eno ki ngeni tye ki latin, kwany latin gubed cok boti, ee ibok lok ki latin. Latin mubok ki lok inyero wi wille ngo ma nongo cwero timo i komi. Man aye el tic ma nongo myero ibed ki kare eno man me winyo ne ki otyeno ma tye eni kun nongo tye ka kato malo pi FM CD 2 ma nongo wan watye i bar kakany eni ni. Man aye kit ma tye kwede. Kun nongo second half dong tye ka mito yabbe ayaba, second half dong tye ka mito yabbe ayaba. Odilo me agikki i nino matin eni Easter, ci cut kor odilo tum. Wan walego dano ducu wakem kwene, kem ka mo keken ma in iyubo ni iromo cito ka namo iye. It's a flashback Sunday. Odilo yatte maber tutwal kakanyo eno ni ot yat oyabo odilo. Ofika tye ka planning anga ma iromo tero odilo bote kakanyo eno ni. Ofika gweyo mabor tutwal onongo anga kakanyo eno ni goalkeeper bar. Woo! Ayayayaya. Eh eh eh. Ka luot Rubanga kong weko mako goalkeeper na onen kit ma goalkeeper pa Mediab omako odilo kwede wa. Awacci ni goalkeeper ni nyinge Actor. Wun ipenya ni Actor mi ngo? Actor mi odilo. Media tiko odilo. Media FC. 1-2 nongo kaganga kany Media gweyo mabor tutwal ento bara ne omera moni tye piny. Good. Good enough. Center referee Aivo oneno en maber. Wa in omera igweya nyira mera mera igweya o. Aneno daktar pa media bene tye. Very good. En tye ka cito ka neno ngo kikome mutimme. Anyi iye kigweyo kede kigweyo kwene. Man aye gin ma tye ka timme ca ma bedo kuman eni. Onongo kigweyo tim man me media nongo rac matek ka in igweyo tim me media pienne ka ocoyo lok angeya nongo lok angeya ne nongo myero obed lok angeya ma nongo rac ka in igweyo oko. Wai pe gweyo marac tutwal. Dok gweyo dano madit i capacity nena ki wece bene kong do. Media pud tye ki odilo aryo, ot yat ka ngo nyo ot yat adit tye ki tong gweno. But ca mo keken gin mo keken romo timme pien odilo ye ki yam an awacci ni kitye ka neno odilo myero bed ki kare eno man me expecting jami ade ki loyi i tuko draw. Onyo ibed ki kare eno man me loyo. Man aye jami adek ma tye i odilo. Dok odilo bedo ki odilo ye ki yamo. Mano kit ma tye kwede eno. Lutin kwan ducu ka mo keken ma itye iye. Ikwano i schools mapat pat. Ikwano i Kingsway, ikwano i Doctor, ikwano i Kalongo Guy, ikwano i Kalongo P7, ikwano i St. Francis. Amoto kutyeno matin. Ento pud oywe odong nino acel keken mwol i gang kwan. Odong ki dike keken ocamo micelo. Cakke ceng aryo dano woto i gang kwan piny bedo dong cok. Nino abic kany onongo kimiyo yweyo man me dwe me abic. But private schools mapat pat gin gunongo yweyo ka i dwe me angwen eni-ni. Nyuto in macalo latin kwan, cakke ceng daraja ci imak kwanno matek adada. Man aye gin ma tye ango? Ma tye me weko in bene ibed ki kare eno ma me ngeyo jami mukene ma nongo myero in ibed ki kare me ngeyone. Kono media tye ka tuko odilo kacel ki ot yat. Kono ot yat tye ki odilo tong gweno, ka dong media tye ki odilo aryo kulu. Dong bene watye i second half. Cik cik! Yeah man. Flashback Sunday. Doing in your number one radio station in Uganda. 96.5. We are live today. Eddie Baradi. Kika winyo dwan brother Frankie. Lutic ducu me media ma gin pe ka tuko odilo ma itye teng bar nyo itye ka winyo ki cen pwoc madit cito bot in. I capacity ma itye kwede, itye news anchor, itye news editor, itye news reporter, pwoc madit bot in. Onongo adwogo dwogo di bar i dakika ma ti ti ti. Media FC, defender gi omako maber tutwal ka kanyo eni. Ento odilo okato woko kiwacci tye me ayweya it tim mano me ot yat. Dok odilo pud tye aryo i kom tong gweno kun nongo ot yat tye ki tong gweno, media tye ki odilo aryo. Mani aye gin ma myero ibed ki kare eno mano me ngeyone ki wang cawa bedo kuman eni luwinywa ka mo keken me tye. Awacci ni dano ma gin tye ka neno odilo eni watye ki population Dano aye alip 13 ma nongo gin tye ka neno odilo i nino ma tye eni. Kun nongo pwoc madit cito bot in i kapaciti mo keken ma in itye kede ka neno odilo i nino ma tin eni-ni. Wii gupo ni jo mucung i tuko eni en aye ot yat kacel mano ki media. Mano aye gin ma myero ibed ki kare eno mano me ngeyone i wang ca ma bedo kuman eni. Man aye tye i kin jami ma nongo myero in ibed ki kare eno ma me winyone. Kun awaci ni tin watye live studio 2 watye wa i di bar kakany eni kun itye ka kwanyo wa live dwon ma itye ka winyo ni dwon brother Frankie. Man aye gin ma tye ma nongo myero ibed ki kare me ngeyone. Wacito i di bar ka ma nongo tuko madit tye ka timme iye. Media tye kudilo. Media ot yat tye kudilo. Tye ka planning maber tutwal kakanyo eni. Planning maber onongo anga kany eni defender pa media Puye. Ayayayaya jia Frank o planning maber media tye kodilo o planning maber media tye ka cito i bor 1 2 1 2 ca mo keken odilo 300 300 300 300 300 ayayaya nena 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 movies omera mo tek kede ayayayaya hey awaco ya awe media eni ni pat pati tye. This year is different from the other year. Are we okay? Yes. Man aye gin ma tye ma nongo myero in ibed ki kare me ngeyone. Media tye ki odilo adek. Dotam Roseli. Eh. Koni dog Easter ni lutwo odwogo dwong aye oweko jo-nu ool loya pada niya koni gin wacci-wa. Media City Goal! Doctor Ambrose Oli Tong Gweno Goal! Ayayayayayayaya. Anyer mere nene tye tero nyeka i bur. Cek cek! Wan tye! Yomcwiny cito bot jo ma mito. Yomcwiny bino boti ka imito. Nga mo mubwoa ki Europe pe ni omera lamera nye, nye piri kene. Yomcwiny bino bot ngat ma mito. An in iyomo cwinyi pire kene keni. Mano kit ma tye kwede eno. Watye ki jo mukene ma naka yang inywalo gi pud pe nyero. Ki nyero awene? Lapenyi in igamme kanyo. Pien ka cwinyi yom olo olo bene imedo malo nino ni. Ento dong cwinyi cwer, aa Rubanga konyi ko wek omera in cwinyi tye ka cwer i lobo tutwal, kibino iyweyo bota. Ee ka cwinyi yom, Rubanga wacci medde ki kwo i lobo Uganda. Substitution tye ka timme. Moni kit ma tye Omexi me Radio Wango FM, goalkeeper Omexi mo me Radio Wango FM, substitution pa Radio Media Omexi. Thank you bwana Omexi from Radio QF, Reda Radio Wango. Mano goalkeeper ma kiloko aloka tiyo ki Radio Wango. Timo timo program me kilwongo ni Daro Abim, en bene tye pro, en bene tye manager me Radio Wango. Bwana Omexi obedo goalkeeper pa Patong United macon. Mano e gin ma tye. This game is colorful of course. Ayayayayay latin na mami. Ayayayay. Lulululu. Mama mama mama. Mazizizizi. Bino weng tye ka timme di bar madit i Kalongo Town Council. Sifo. Kweti Molido. Flashback Sunday. Happy, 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 happy Easter. Bot dul pa luye ducu happy Easter. Bot jo ma ye i kom Yecu Kricito macalo Lalargi ki Rwot Lacec, awacci ni happy Easter. Ento kamfir mukene tye kanyo, wapiny pe tero bote. Man aye gin ma tye. Aya, hey, Awafika. Man aye kit ma tye kene wek obed ki kare me dwogi di bar kom otwo madit tye ka timme i kin Media FC kacel ki lutic meno me Doctor Ambrosoli Memorial Hospital kun nongo Doctor Ambrosoli tye ki odilo tong gweno ka dong Media FC tye ki odilo adek kolo ai kwe ka co. Ete pi myero alok calo alwor kun en awot pa lutic me ot yat kong. Wunen awod pa media. Pe awacci ni lok gin mo aye, but awacci ni inen anen aye. An amaro jone weng, pien diki maca an i ngom, an wa i ot yat. Dong myero gin okonya. Tic ma gin okwano en nongo. Kadi dek kadi mito myero ikonya. Gamente do gamente ka oloko. Ot yat tye ka nongo mano free kick malyet kono Rino Boy aye tye ka planning free kick eno ni. Rino Boy tye ka planning free kick eno ni. Ayayaya ki wacci ngo ka kany eni. Ot yat tye ki odilo acel ki planning free kick eno ni. An omoto iye. Awacci ni odilo iye ki yamo ca mo keken. Gin mo kiken romo timme. Aneno Bwana Omexi otemo planning maber ento odilo pe yot, pe make. Kadi bed in imako odilo wa bot Arsenal wang omoto pien ni odilo lyet. Mano i kit ma tye kwede eno. Ot yat tye ki odilo acel, media tye ki odilo adek. Ot yat tye ki odilo. Ot yat tye ki odilo ogweyo maber tutwal kaka eni. Defender man pa media team tye ka mako kaka eni. Ot yat ogweyo maber tutwal kaka eni ento pe olare. Odilo pud tye adek i kom acel. Ot yat tye ki odilo acel. Media team tye ki odilo adek. Man aye tye i kin jami ma nongo myero in ibed ki kare eno man me ngeyone. In ma nongo pud ibino abina ki otyeno matin, gin ma myero ibed ki kare me ngeyone. Media tye ka planning maber tutwal onongo anga ka kany eni. Ot yat pe oye. Media tye ka planning maber. Kiwaco odilo tye me aywa pi tim mano media. Mano i kit ma tye kwede eno. In ma pud ibino abina, olo olo aneno kwo ero bino eko i kom nurses pien gin tye ki odilo acel. Gin tye ka fighting mano me lono mano media pien ni sister o promise itgi ni ka gin oloyo ni tap gin weng wot akwang ma i Aruu Fall. Eh, Aruu Fall, kwo ma Aruu Fall-li lyet. Kwo no pat ka icito iye pe dugu kwille akwila eno. Mano gin ma tye ma myero ibed ki kare eno mano me ngeyo ne. Kono media tye ka yuyo odilo. Odilo tye me ayuya aneno Ivan Bonfree bene dong odonyo ko iye ka kenyo eno ni jersey number 9 en ye Ivan Bonfree. Mano one of the media personnel ma nongo tiyo ki ot poko lok ange acel ma tye kany. Ivan Bonfree tye ka odilo planning maber tutwal eno. Frank Opwonya, Frank Richard Opwonya tye ka donyo ka kenyo ni captain pa media. Ento pe olare ka kenyo eno ni kiwaco odilo tye me ayuya it team mano media. Mano i kit ma tye kwede eno ca mo keken. Gin mo keken timme. Big up to you my brother Lamilli. Thank you. Odilo tye ka mano eno ni media tye ka planning maber tutwal kakayo ni ot yat pe kaye ot yat tye kodilo onongo anga kakayo eni onongo defender mano pa media 1212 12 captain mano kaza pi team ot yat pe oye kakayo eno ni tye ka ringo i line kakayo tye ka gwoko line ot yat planning ento pe oye defender pa media wow saving maber tutwal eno oreyo pye gang oko. Oreyo pye gang. Man aye defender mono pa media team ma nongo in itye ka neno ne kutyeno matin. Odilo pud tye maber and second half pud oyabbe ayaba ca mo keken ot yat bene romo loyo ne onyo media bene romo loyo ne. Anga ange pien i dakika 45 ipoko ga weng kuman ba? Eh olo olo aneno nurses tye ka bwunyo kuca. Mono aye lok me cuko cwiny. Ento ka dong lutuku pe otiyo, pe otuko matek onyo pe otiyo, cok cwiny eni gak mere ka mano eno ni. Ot yat tye ka planning ka kanyo eno ni. Ot yat tye ka dilo. Media, media tye ka dilo. Media FC tye ka planning maber tutwal kanyo onongo nga ka kanyo ki wacci i go tyene oko. Ogo tyen latuku pa media jersey number 19. Ogweyo tyene, an ki wacci eno ni bal, i cik mi odilo pe ye eno ni. Myero ine i tuk man odilo maleng, mano kit ma tye kwede ki otyeno matin, lwak ducu ma gin tye ka winyowa, jo ma tye ka following wan, jo ma bene tye ka neno odilo eni live man i Facebook page. Kono big up to you my camera man Gody, in ma itye ka weko jo ma pe ka following odilo eni ki di bar tye bene ka nenone ki Facebook. Aneno comment tye madwong, atye maber. Kun abedo ki kare eno me kwano komen ki bot jo ma gin tye ka following wan ki Facebook. Kapten pa ot yat mo ye kaza. Ot yat tye kodilo. Ot yat. Aya onongo ofika, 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 opoka, ofika, opoka, ofika, opoka. Ayayayayaya. Ka nongo omako we, kome tek kanyu camo anyiri nino nino. Eh, anyeri kono anyiri ya, lok mo bene pe iye. Mono kit ma tye kwede, coz jo ma camo anyeri ni weng pole jono komgi tek, penyo opoka eno camo nino nino. So, corner kick i team ma mi ot yat kono ofika opoka en tye ka planning mano corner kick eno ni maber tutwal and they are fighting for a second goal meanwhile radio onyo media tye ka fighting for a fourth goal. Meno i kit ma tye kwede ki otyeno matin, rip rip okuto pi rin. Ento watye ka lego dano waweyo ki teng bar tung kuca. Waweyo ki teng bar wek odilo eni kutum mano peacefully in English. Labongo i woo kono ni aa kigenga dyel mo dok odonyo ko. Dyel mo dok obino aneno odilo kwede mo ngat mo aye obino ki dyel i teng bar. Ayaya ka ayayaya kaza kaza aya kaza ayayaya aca pomoro pomoro dong ocimo mingo odilo kato wang wan i kare wang me ngo tye mutwa odilo pomoro mano tye ka wacowu wek pe omede ki dongo cinge aye ento an amaro jone weng moni waci kono abac abac kono ngo kany. So Kaza otemo maber tutwal ento Douglas Omexi mano goalkeeper mano pa Media otemo saving mano i kit ma tye kwede. Ki wacci gin mo otimme it's a goal free kick it team mano me ot yat kono defender ma megi ye tye ka planning tye ki weight bene planning maber ocele maber oh ki wacci Pat igweyogi ka maber omera, myero dong idwok angec manok nok. Man aye lutic me ot yat ma nongo aye gin tye ka planning man odilo eno ni maber. Wabicito wanongo yweyo macek cucut wadok i dye bar ma nongo tuko madit tye ka timme iye.